dyma ni, Pencampwriaeth, yr Aberdeen, Angus. Mae yna Pencampwriaeth a Pencampwr y bichod I fewn. Tarw dan yma. Mae'n darw mawr, ynddi. Mae'n darw a seis. A dwi'n meddwl yn y bichod na cheffar ifanc sydd I ennill yn y... O ie? Ie. Mae tarw wedi cael y Pencampwriaeth. Christopher Robert Bishop o Wokingham sydd yn fyrniadu fel ni wedi deud chi. Ac mae yn edrych fan am y cil wobr. Fel chi wedi deall y byn hyn, mae'r cil wobr bob amser yr ail yn dosbarth y Pencampwr. A wedyn mae'r rhai cael golwg ar hwnnw neu honno cyn dyfarnu'r Pencampwriaeth. Yn aml iawn mae'r un oedd yn ail yn y dosbarth annibynnol i'r tarw. Byd o wandiaeth y maint hwn, William? Oes, mae hwn yn darw ifanc, dydy. Ynddi. Ni, mae wedi gwneud yn dda yn ei ddosbarthiadau bore yma. Deg, ynddi. Gawn ni weld nawr falle. Swn i'n fel bys ar effar, mae'n siŵr yn gryfach yn dydy. Swn i'n meddwl bod yn dipyn bach fwy o hynny, does? Oes. Ac na fo. Y beirniad yw'r bos, ynddo fe? Ie. Ie, yr heffer sy'n mynd â hi hefyd. Na hi. Da iawn. Y tarw yn y Pencampwriaeth ar Aberdeen, sa ti. A'r heffer ifanc yn mynd ar cil wobr. Llongyfarchiadau, a braf gweld y bryd yma'n dal ati I ddod ato ni bob blwyddyn. Llongyfarchiadau mawr ddyn nhw. Ie.